Ces tus ntawd yog koj tus nyab Tsav, ntawd yog kuv niam na. Koj nyab Tshua Xwm tus ntxhais, koj nyab Tshua Xwm. Tus tub, koj nyab Tshua Xwm tus tub tus ntxhais dua. Ntxias ces tsis hnov lawv coj Hmoob los li ces ntxias lawv tsis los li. Tsis tau neej zoo ces peb hu tsis zoo li teb chaws Amelikas peb hu. No yog peb tus phauj ntxhais. Puag thaum nws yuav txiv lawm, kuv tseem yog me nyuam tub txij no tej zaum tseem hnav lub ris to qab. Kuv twb tsis nco qab nws pes tsawg lawm, tab sis kuv nco hais tias yawg laus tuaj txiav txiav tau ib co taws rau ntawm yawg nkawd qhov rooj, kuv paub hais tias yog phauj mus yuav txiv lawm xwb no. Es kuv twb cim tsis tau ntsej muag tab sis kuv cim tau hais tias nws tus yeeb yam, nws me me li txiv tsav txos no na. Phauj Yis mas phauj Yis loj me ntsis. Es nim no kuv rov qab los txog kuv los pom kuv tus phauj. Thaum kuv los lawm nej me me aiv kuv twb nco tsis tau li. Koj nco tsis tau phauj? Kuv mas kuv nco tau koj qhov thaum kuv xov nyob kuv niam thiab kuv txiv lawv muab kuv tso rau yawg zov na, es kuv nco tau koj me me thaum ntawd xwb. Peb twb mus nag peb mus saib nws los? Nag peb mus saib nws, hnub no peb los saib koj tas ces peb ho yuav rov qab mus lauj. Nej nrog kuv pw ib hmo ib hnub os. Peb nyob tsis tau. Nyob tsis tau. Nyob tau ob vij ces tshuav ib vij xwb peb twb yuav mus. Nej los txog nej tsis nrog kuv pw ib hmo mas kuv tsis zoo siab li os. Peb mus qhuab txiav, peb noj mov twb tsis tau tas peb twb, lawv twb tau ntsaig mov peb twb los lawm. Los, nej kav tsij mus tom kuv, kuv ua ib pluag mov nej noj tso nej mus. Kuv nyob tod, lub no cov tub, txiv hlob cov tub. Kuv ev niag me nyuam tuaj rau nyab, kuv los pem nyab los na. Ntawm no yog peb hlob txawj li cov tub nyab li ces. Li ntawd xwb. Yuav muaj 60 xyoo no, puag tim Roob Thaib los ces 60, 70 xyoo kiag. Kuv twb muaj 60 tawm xyoo lawm. Nej nyob pem diam los? No yog peb yawg laus, phauj ntxhais thiab yawg laus, yawg laus koj npe hu cas thiab los yog? Ntxoov Tsab no. Ntxoov Tsab na. Lub npe hluas, lub npe puag thaum niam thiab txiv lawv hu mas hu lub tom qab hu npe laus, tom qab no ces hu Ntxoov Tsab no. Ces peb mus tau pem roob pem kuv nug tias peb yawg laus Tswb, peb phauj ntxhais no lawv tsis paub li. Los no peb thaij koj duab ces peb tsis muaj sij hawm nug ntau ces lawv tsis muaj neeg paub ces peb nug nug lawv ces lawv thiaj tias ntshe yog tus poj niam Hmoob Lis no ces ntshe yuav yog Ntxoov Tsab lauj no ces nyob puag nram kev peb thiaj rov qab los na. Peb cov poj laus tsis tshua pes tsawg tus tab sis zaum no cov uas tseem muaj peb yawg laus txoj sia rau peb nyob ces peb los xyuas tej zaum yuav luag txhua lawm. Tus no tas ces tej zaum peb xyuas phauj Teem thiab ces thiab peb cov phauj laus tas no yom. Peb xyuas phauj Tshiab, peb xyuas phauj Zuag, ces no phauj ntxhais, ces tsis xyuas phauj Teem nyob ntawm txiv Nyiaj lawv nyob. Phauj Teem tsis nyob lawm. Phauj Teem tsis nyob lawm. Phauj Teem yog tus uas hais tias tus xeeb ntxwv muab ntaus tuag na. Tus thaum lawv hais tias yog phauj Rhiav es xeeb ntxwv muab ntaus tuag. Tus no yog phauj Teem. Tus no yog phauj Teem. Ntawm no peb cov phauj ces peb los xyuas nyob hauv teb chaws no, tshuav phauj thiab yawg laus ob tug tseem nyob ces yog ob tug no na. Ob tug tseem khov kho thiab. Ob tug tseem khov kho ces tseem nyob hauv thab teb no. Yog mas, ua li cov ces niam lawm txiv ho lawm ces ua li no. Niam nyob los txiv lawm, txiv nyob los niam lawm. Yog mas. Ces es kuv niam dab laug thiab nej sawv daws los peb thaij ua ke nej. Sawv daws los thaij ua ke saib. Kuv los, nej ho los pem no. Los tib si. Nej ho los pem.